Zingpha. Nipi ni zingsang biakna hun zang thei dinga i om manin a Pasian leh unaute tungah banah hiai taka Pasian be dinga paikhawmte tungah kipahthu kon gen masa hi. Hitlai a hun zanga kong om hi, kong khualzin pen a nihvei nai ta a, a kizing sim a, non na thei ta di ua i chi dia kipahhuai sa a, khen chiangin a, baih lou deuh ahi diam khong ka chi simsim a, hileleng tuni'n a sapna chih pian ngah a i kitheih manin a lungdamhuai sa a, unaute laka i tate bang, Laisiangthou bangbang pianthakna ngah nailou omte in a, Laisiangthou simna lunggulh a, Laisiangthou bangbang a khelhna silsiangna dinga baptisma tan ding bang lunggulh thei om chih bang i zak chiangin a, kuate hiam chih dan leh kinuam khinkhian in a, kilawp takin a ka hong pai uh ahi chih hi tuni'n a kon gen thak a, tuma sangin tuntungin chu ka maingal zaw ta a, den chiang bangin a maingal khengval non sa di aw ka chi simsim a, huaite hi a lek a val om leh Sia Thangpi in a hong na signal zel kul ve maw. A le, unaupa Tuanzalian mohpuakna pe leng amah bel kisuan lah hat in maw, om khinkhian ahih chiang a gen ngamlou ding ahih chiang a maw. Aw le nuam ka sa a, hiai Haichin khua noute toh hun zat hi kipahhuai kia thamlou in a, khalam ah halhthakna keimah mah leng ka na nei a hun paisa a ka hong hoh lai un a. Tutungin leng nuam ka sa a, khosung ah sih leh manna vai ah sisunna zan nite bangin a nei ta mahlehang tuni'n a hun hoih takin zang thei kipahhuai i sa a. Zan nitak a hun saulou unaute in a a kizatna ah Laisiangthou thu pansan in a, pawlpi, hiai lamte'n a pawlpi na chi uh, kou lam a saptuam chi a ka na gen gige pen uh kha. Hiai tungtang kha i houlim a, pawlpi Jesu in a pawlpi a phuhkhiak khat bek om hi chih pian hi i houlim uh ahi. Tuni leng i hun kibichilh kha leh chi'n a, amaute khualna in a, Laisiangthou a hotdamna a ngah mite ngah dan tamlou en leng a hoih de aw ka chi a. Khalam a i gilvahna ding leh i khantouhna ding piangthaksate ading bikin gen leng zong hoih mahmah ding hinapi in a tuni'n a, a piangthak nailoute mah pi bawl phot lai leng a hoih zaw kei maw ka chi a, tua dingin a ka hong kisa pian ahi chih hi kan gen a. Den a unaupa Thangpi in a a gen mah bangin a kikhop zoh chiangin leng hun i zang lai ding a, tuni'n a a manpha thei pen a nipi ni hi zang khawm leng i chi ahi. I pau zat kibang thou chi mahlehang kei a pen Lamka Paite pau zaw deuh ahihna hi, hiai lam a te a toh gawmkhawm theihtheih kon gawmkhawm ding a, a kiching ahihlouhleh a pau bangchi chih ding a, siamlou sasa i zat khak om leh zong ana ngaisiam dingin a kong chial masa hi. Tedim pau lah hilou, Paite pau lah hilou, hong suak maithei ahi chihna hi chu. A le, tu zingkal a i biakkhawmna hun a unau paikhawmte leh tuni a hiai a Pathian be dia paikhawmte mai ah hi, Sawltak laibu a lian 16, a neu 30 leh 31na simkhia in tua kipanin a houlim leng i chi hi. Sawltak a lian 16 a neu 30 leh 31na, Paite pau in a hon simkhe ning. Tua zohin amaute a paikhiakpih a, a kiang uah, Pute aw, hotdam a ka omna dingin bang ka hih dia, a chi hi. 31 ah, huchiin amau a kiangah, Toupa Jesu Khrist gingta lechin hotdamin na om ding, nang leh na inkuante, chiin a dawng uhi. Hih thu a hong kipatna i telsiamna dingin a, Paul a i chih, Paul leh, sawltakpi Paul leh a lawm unaupa Silas, Sila i chih, ei lam ah Silas chi zaw maw. Sappau ah zong Silas ahi a, Silas, Sila in kha Pathian thu gen in a, gam tuamtuam, Asia Minor kia hilou in a, huai ah gam dang ah tuipi te, luitui te kan in a, tuipi te kan in a, a va pai uhi. Macedonia gam ah a pai chiang un a, Macedonia gam i chih chiangin a, tulai a i theihsiamna dingin a, Greek mite gam ei ve maw, Macedon. Macedonia. Hiai gam ah hi khua khat a om a, Philippi a kichi ahi. Philippi chih chiangin a, khangthu sun mite'n na thei ding ua, khangthu sim mite'n na thei kha ding ua. Alexander the Great kichi pa, khovel gam bup pi huam a vaihawmtu pa khat om hi ven, Greek kumpi, maw, kumpi khat om hi ven, amah pa pen a min Philip ahi ve maw. Amah pa a zahna ding ua khua a bawl uh, khopi min a tapsak uh Philip kichi zong om ahi ve maw. Huchibangte bang a kho min kiphuak om hi ven. Khua peuhmah a phuahna san a hang om maw. Tua bang deuh kong genna hi. Asia Minor ah hilou in a, ei gam Asia continent gam bup pi hilou in a, a tua pel in a va pai in kalsang va tawi a. Continent dang ah va lut in a, tua lam ah Macedonia gam ah va pai in Philippi khua tanchinhoih tangthupa va tangkoupih hi maw. Tua mun ah tangthupa tangkoupih chiangin a Philippi khua ah amah hi palikte'n i telsiamna dingin a, na man in a, tan in a i chi mah na, tan in a suangkulh ah maw, suangkulh ah na khum uhi maw. Suangkulh ah na khum ua, suangkulh ah khum chiangin a Paul leh Sila pen suangkulh a om hita tawk leu leng, suangkulh sunga tang hi napi in a, lungkham mai lou, dah mai lou. Amaute'n Pasian thute gen, Pasian late sa a om uh maw, nuamsa uh hi dai ahi maw. Ei pawl Pasian thu hangin a hong kikhawm leh bang i chi za, i bang i chi tat deuh maw, ngaihtuah chiangin a. Mi'n a sawi nai leh bawl nailou a leng kikhop di bang thadah laite hi hang a chi aw. Ahihleh Paul leh Sila bel, Silas bel, thadah lou, mi'n a Pasian thu hang a suangkulh ah khum mahleh, khum ta mahleh amau hi lungke lou. Pasian thu tan in a om mite, suangkulh a om mite kiang a gen lai, Pasian la sa lai ve ua, lamdang hilou maw. Huchibang a a om chiangin a, Pasian Kha Siangthou in na thupitak, na lamdang sem in a, zinte lingsak in a, suangkulh kongte kihongsak ahi maw. Tua chibang a a om chiangin a, tan in vengpa, suangkulh vengpa i chi hiam a, jailer, huai mipa kha, tuni'n a, ama kampau hiai ah, tang 30-na i mu ahi. Maw, Sawltak a lian 16 tang 30-na ah, a neu 30-na i mu ahi. Tua zoh in amaute a paikhiakpih a, a kiang uah, Pute aw, hotdam a ka omna dingin bang ka hih dia, chi hi, chi. Tan in vengpa in a, ka mi matte, ka mi khumte hi, zin nakpi taka lingte hangin a, a kongkhakte kihong in taidal ta uhi, a chih nung chiangin, Paul in a, koute taizak lou, mang lou ka hi uh, om vek lai ka hi uh, khat mah zong mang lou ka hi uh, a chih chiang amah kipak lua maw leh. A hang bel amah jail amah etkol, tan in amah etkol, suang in, suangkulh amah etkol ahihman in a, tuni'n a, a mi matte taisuah vek mawk leh amah a sepna khawl thei ding maw. Sat a om ding ahi maw, amah kha bang hang a nang suangkulh tang mite taikhesak na hia chi ding maw. Mohsa ding uh ahihman in a, amah a ding in a lauhuai mahmah ahi ve. Huchi chiangin a, Paul in a, om kim ka hi uh, amah bang kithat sawm kei maw leh. Himahleh Paul in a, om kim lai ka hi uh chi in a, ana khou a, bangmah kilawh kei in. Tua a suangkulh vengpa in a mite taizak ta ding sa ahihman in a, kithah sawm ahi maw. Bangmah kilawh kei in, kithat mahmah kei in, koute a kim sipsip a om lai hi ung chi maw. Kuamah taise lou ka hi uh. Ei lawi Paul te lawi hi leh chu, ai, Pathian in hong panpih ei, taisuah ni ei, a guk a gal a kitai mai thei maw. Pasian na kisem kawmkawm a, a zuau bang a gen thei pawl tam hi chiang a maw. Hilou maw. Pasian thu gen chi, tanchinhoih gen chi, mi lim lai na hilou pipi bang a, sapte kiang a sum muhna dia a khak pawl bang om hi maimah chiang a maw. Ei pawl hi leh bel, lemtang tak ei chia taimang di hilou maw. Na chi uh hia? Hilou maw. Kuamah mohsa ka gen ahi kei, tuni'n a, i ginnate uh bang Paul a te a zah dong a, hat zou lou ahihna tampi tak om hi. Tua a gen nuam hing maw. Tuin a eite in zong, unaute in a ngaihsun kik ni. I ginnate hatsak ni, haksat ni in a, hun lemchang zuau genna ding hun bang, ahihlouhleh mi khemna ding hun bang, ahihkeileh diklou simsim a nasepna ding a om hun in zong, i Christian na paikhe kei ni maw. Pang teitei ni, hanchiam ni, i chi ahi, Paul a bang in a, Sila bang in a maw, Silas bang in a. Tua zah dong a ginomna suah a, taise lou a om chiang un bang thu om hiam chih leh, hitak a, suangkulh vengtupa in a lungdam lua ahihman in a, hih dotna den a i sim tak bang gen hiam chih leh, pute aw, hotdam a ka omna dingin bang ka hih dia, Tedim Laisiangthou ah bangchin a let tam, tel mel kei ing in, ahihhangin kinaih thou in teh maw, na tel uh maw, i gen nop kha, a biktakin tuailaite, Lamka lam pai mun loute in a na tel di uh ngam ah maw. Pute aw, ka hotdamna ka hih theihna dingin bang ka loh dia, chi. Aman a taksa lam a hotdamna di gen hia, khalam hotdamna di ka gen hia ka thei kei. Paul in a a dawnna ah khalam hotna din, hotdamna di a muhna din a dawng ahi. Hih mipa in a salam a hotdamna ding gen zong hi kha thei, khalam a hotdamna di dong bang zong hi kha thei, khalam a hotdamna ding dong ahi hia hilou, thu tuam in koih leng. Paul in bel a dawnna ah, a khalam mahmah, a taksa lam ah hilou in a, a khalam mahmah hotdam a omna ding in a, a dawng geih hi ahi maw. Tua a dawnna bang hiam chih chiang in a, Toupa Jesu Khrist, Toupa Jesu Khrist gingta lechin hotdam in na om ding, chi. Tu chiang in a mi tamtak tuailaite in a hotdamna lamlam dong pha nawnlou maw. Dak bangzah chiang a football pek ding, dak bangzah chiang bawhlung sui ding, dak bangzah chiang a, TV na chi uh hia hi lam a leh, TV ah bawhlung suina dak bangzah om ding chih bang. Ahihkeileh bangchi leh hausa thei ding, i lunglutnate kia kidong maw leh, na chi uh hia. Tuate dot lou di chi hilou ka hi. Dot bel dong ni, ahihhangin i khalam dinmun zong dong zel ni maw. Tuni'n a kong paina sante uh lak a khat hi khalam dinmun ahi a. Tuni'n khenkhatte in tua bang dotna pian bawl thei ahihman un a lungdam mahmah hi maw. Pasian a ding in a bang ka chi dia chih dotnate, ahihlouhleh Pathian in a kei hotdam in a hon pom hia, ahihkeileh bangchi leh ka khalam hotdam in ka om thei dia. Ei theih ut zawk chu, bangchi leh inn hoihtak ka nei thei dia, bangchi leh khasum tampipi ka nei thei dia, bangchi leh ka hausa thei dia, chih hi ei ve. Tuate zong i dot a kul hun om mah e, dik mah e. Ahihhangin i khalam zong dong zelzel ni, chi ahi, i gen nop maw. Tuate pawl dong ngei kei ni a chi hilou ka hi. Ahihhangin a i khalam dinmun mahmah zong dong ni, tua hi poimoh mahmah hi. Tua ban in a tua dotna, huai dotna pen bangchi in a Paul in a dawng a, Toupa Jesu Khrist gingta lechin huchia hotdam in na om ding. Lungmuanhuai hilou maw maw. Toupa gingta ding hi ziau, haksa lou pi a maw. Ahihleh hiai ah Toupa gingta lechin a chih in bang gen nuam hiam? Mi tamtak in a tuni'n a khovel a Pasian thu a gen mite in bang gen hiam chih leh, Jesu Pathian hi chih na gina na up leh man lel hi, a dang kul lou e. Na nop leh kituiphum ding, na nop leh thehthawh ding, na nop leh zong tang lou ding hi lai maw. Zalen ta zen hi ven maw. Tua bang sinsakna i kim i pam ah om ahihmanin, koi pen dik zaw ding hiam? Paul in a Toupa Jesu um lechin a chih in bang gen nuam hiam chih tua suikhe ding, tua telsut ding chih i dinsan, tua i thugensan hi ahi maw. Ahihleh Toupa Jesu Khrist um lechin hotkhiatna na ngah ding a chihna ah bang gen nuam hiam? Hotkhiatna ngahna dingin upna bel poimoh mah e, ginna bel poimoh mah e, Laisiangthou in zong gen e maw. Ephesa a lian 2 a neu 8 ah bang gen hiam i chih leh, Paite Laisiangthou ah, ginna ziak a hehpihna a hotdam, chi ei ve. Upna hang a hehpihna a hotdam, chi lam in gen leng maw. Tedim kam deuh a hong leh sawm tu ka hi a, let fuh chiah lou. Tulai pau leh, sorry. Awle, bangteng hileh, i gen nop chu, ginna ziak a hehpihna hotdam chi ahi, ginna bel poimoh mah hi Laisiangthou in a. I hotdamna dia ginna poimoh chi mah ahi. Ginna i neih pen Pasian in a hehpihna tungtawn a hotdamna ding a hong na sansak mah hi. I upna pen poimoh kisam mah hi. Ahihhang upna bek toh a nungta thei mah hiam? Upna bek toh kizou ding hiam chih, upna bek toh man hiam chih hi tuni a i i et nop dan, i sun nop dan ahi maw. Tuni'n a ngaihsun kik ni, Jesu upna bek toh tuni'n a hotdam a om mah hiam? Paul in a bang hi hiam a gen nop chih pen en lailai i hi ahi. Upna bek toh hileh bel dawite zong vangam kai ding maw. Hilou maw? Upna bek toh a gen hileh, maw, upna bek toh hileh dawite zong vangam kai ding bang ahi ve. Tu'n a bang hang a tua gen hiam chih leh, Jakob i chi mah maw, James i chih kha, sappau a lam na na lau a, Mangkang pau a James i chi a. James a lian 2, James a lian 2-na ah bang thu om hiam chih leh, ken Paite Bible a hong sim ning maw. James a lian 2, 19 ah bang gen hiam i chih leh, James a lian 2, 19 ah bang gen hiam i chih leh, Pathian khat a om chih na gingta a, na hih hoih e. Dawite nangawn in huai a gingta ua, a ling hial uhi, chi ahi maw. Dawite'n zong Pasian a umlou hilou dan ahi ve maw. Dawite in zong Pasian khat bek om hi chih um ua, ling liang uhi chi ahi ve maw. Ling mah i chi maw, hi lam ah zong maw. Pasian upna bek toh a kiching ding a, a hun hileh, tuni'n a dawite zong vangam kai ding bang ahi ve. Paul in a Jesu min um inla, huchiin hotkhiatna na ngah ding hi a chihna ah bang gen nuam hiam? Upna bekbek a chi hileh, dawite in zong upna nei uh ahihmanin, hotkhiatna ngah ding uh chihna ahi ve. Hitak ah a piangthak ngailoute kidong hileng, mimal mal a dong hileng maw. Dawimangpa, Setan i chih, Satan, Satan i chih, Pasian gam lut ding maw, ahihlouhleh meidil pai ding kidong leng bang a i dawnna ding? Vangam lut lou ding maw, meidil pai ding hilou maw? Ahihleh Paul in a gen nop om ahi chihna ahi ve. Laisiangthou a biktakin Thukhun Thak ah en leuchin, ginna a chih himhim, ginna a chih limlim hi bang gen hiam i chih leh, nasem ginna ahi ve. Hebru bung 11-na ah ginna a mi minthangte, upna a nei mi thupite gen ding ahi ve. Hebru a lian 11-na ah maw. Hebru a lian 11-na ah Abraham te, Isak te hita hen, Mosi te hitaleh, mi ginna a upna nei mi lian mi thupite tampi tak hong gen suk ahi ve. Tua mun a na gen na et ahihleh, a nasem lou khat zong omlou ding maw. Abraham in a Moria tang a va pai a, a tapa Isak a va lat ding kal a suan kul maw. A nasem vive ahi ve. Tua lou in a, Pasian in Abraham a sap masak lai in a, huai ah gam ka hon etsak ding gam ah pai in chi ahi ve. Pai lou in a Ur gam ah om henla, Ur hausaknate nuam taka zangin om henla, Toupa na gen bel gingta mah ing, tel lian in, ahihhang pai kei ning chi leh bang a chi tam maw? A ginna pen nasep pang lou om taleh, tua pen man lou ding maw, dik theilou ding maw. Tua bangin a aman a, a nu a pa, a sanggamte, a pianna gam, Ur gam, Kaldai mite omna gam paisan in a, Pasian in a a etsak ding gam, amah mah in zong a muh nailou, a sik khak nailou, a tot khak nailou gam ah ginna toh pai hi maw. A ginna pen nasep in lak hi. Tua hi eite a dingin a i zil ding poimoh hi. Tuni'n a, i naute zong, nou zong ngaihsun ding maw. Upna bek toh hilou in a, upna toh a nasem ding i hi chih i tel ding kisam hi. Mi khat in a aksa a en a, a gil a kial mahmah a maw. Hi aksa zong limchi si e. Ka kiang nai chik a om ahihmanin ne kei leng zong va in chi a. Um chih takin um leh a gil a vah tam? Vah lou ding maw. Ahang bel aman la a ne lou hi ven, na a sep ding sem lou hi ven maw. A ginna bek toh a gil sung lut lou hi ven maw. Hilou maw. Tua ahihmanin a tuni'n a, hitlai ah upna neih ding bel kisam mah, kul mah, ahihhang upna bek toh hilou hi chih hi, dawite in zong, dawimangpa in zong upna nei e Pasian ah, ahihhang amah pen a mun ding meidil hi mawk ahi maw. Pasian gam ah hilou. Tua ahihmanin a i upna bek toh hi theilou hi. Hih thu i gen lai in a, Jakob, James a lian 2-na mah den in a, A neu 19na i sim hi ven tuin a, a neu mah paisuk kalsuan suk nin, 24, a neu 24 leh 25 en zong en leng maw. 26 ah. Huchiin mite tuh ginna ziak kei hilouin, nasep ziak a siamtansakin a om uh chih na mu ta uhi. 26 ah tawmkai suk ni. Huchiin mihing taksa leng kha panglou a a si ahih bangin, nasep panglou ginna leng a si ahi, chi ve. Nasep a panglou ginna pen a si ahi chi. Sa limchi mahmah, an limchi mahmah om, a nelou pa gilvah lou bangbangin a. Tuni'n a upna pen nasep a pan louh leh, a pan kei leh, tuni'n a a zat theihlouh hi mawk hi. Sangkah naupang khat in laiphi dingin kisa henla, hahkat takin lai sim henla, tua tan a hun sakin a exam laiphi ding kuan lou ding maw, a inn ah, by heart tai nge, chi leh, hih pen gelh khe leng, nak lohchin lou ding hing chih upna toh, tu len la nen la, va kuan lou, va gelh khe kei leh, pass hi, kou lam pau leh pass hi ngeilou di. Ong ngeilou ding ahi ve maw. Ong ngeilou ding ahi ve. Laiphi pe lou leh hileh, ong ngeilou ding. Tua bangbang hi maw. Huaiziak i ginna, i upna pen nasep toh pang ding chih hi tel mahmah. Awle, tuin a, chiah kik ni in a, chiah kik ka chih chiangin a, Sawltak a lian 16na, i pansanna bung ah maw. Kik ni in a, Nasepte, kou lam a Nasepte ka chih uh nou a, Sawltak maw. A lian 16 a kik ni in a, den in a 30, 31na i sim ta hi. 32na sim suk leng. Huchiin amah leh a insunga om tengteng kiangah Toupa thu a gen uhi. Toupa um le uchin. Toupa um le uchin, Toupa Jesu um le uchin, hutkhiatna na ngah ding uhi a chih nung ah, Paul in a a mohpuakna a sep ding om lai ve maw. Tua bang hiam i chih leh, amah leh a insunga om tengteng kiangah Toupa thu a gen uhi, chi ve maw. Paul in a tanchinhoih thu a gen ngai ve. Tua ahihmanin a, mi piangthak ut ding a chi ahihleh, Laisiangthou sinsakna thu a ngaihkhiat ding kisam ahi ve. Thutak thu a zak ding kisam. Bang hiam chih leh, Rom laikhak ah, a lian 10na bang om hiam i chih leh, ginna tuh zakna ziakin a om, chi ahi ve. Upna pen, Khrist tanchin thu hoih maw, thuman a kigenna hangin a, zakna hangin om hi chi ahi ve maw. Tua ahihmanin a, upna pen a om theihna dingin a, thu i ngaihkhiat kisam hi. Khatna ah bang, hih Philippi khua a tanin suangkulh vengpa in a, amah leh a sungkuante'n Jesu a up taktakna dingin a, a nasep masak ding uh ahihleh Pasian thu ngaikhe ding maw. Pasian thu ngaikhe nuam lou a, baptisma ka tang ding a chi pawngte zong, kipahpih lua louh kul ahi maw. Ngai kho ngai di, kho ngai di. Laisiangthou a te in a, thuman, thudik thuman ngaikhe masa uhi i chih kul ahi maw. Bang hang a baptisma tan kul, bang hang a Pasian thu kihilh kul i chih chiangin a, i theihlouhpi kigingta theilou ahihmanin a maw. I upna dingin a, i thu i zak a ngai ahi maw. Kou zong Bangalore ah ka va chia ua, ka va pai ua, chi ni. Chennai ah ka va pai nawn ua, hiai lam kong tung ua. Bang a leh, ka tanchin uh na zak ziak un khenkhatte'n a, Haichin zong hong pai lai ding uhi, chih na na thei ve ua leh maw. Ana za lou, ana kigel lou hileh, theilou di maw, nou kha. Hilou maw. Ahihleh, na zak chiang ua, mi hon gen, na zak chiang ua, nou zong um ta maw. Oi, unaute Pau leh unaupa Pa Thangte zong hong pai ding uhi, um ta nai ve ua leh maw. Tua bangbang ahi ve Pasian thu zong. A kigen kei leh i up ding om theilou maw. Kigen dingin, tuate za dingin, tuate pan a upna hong piang ding ahi ve. Tua ahihmanin a, hitak, hih lai ah, Paul in a, tanchin hoih a gente pen, hih jail, ahilouleh, suangkulh veng mipa in a, a sungkuan, a inkuan mi teng toh, Pasian thu a ngaihkhiat ding kisam maw. Tua hi amah a ding a, a first step ahi. Tua zoh in a bang thu om hiam chih leh, tang 33na i lut suk ut a, tua mah in a, Toupa thu a gen uh a chih pen a kik thak leng 32na maw, a neu 32na. Mite in a bangchidan hiam chih leh, khualzinna thu bang gen e maw. Tua lai a ka hoh lai in, tua bang ka tanchin hi hi. Thupi ngaihnop mahmah ve. Tua ding hilou in a, i gen ding pen Toupa thu i gen ding ahi ve. Pasian thu maw. Pasian thu i gen ding. Chennai hohna gen gen a piangthak mawk chih bang zong kitel khin lou om hi ding ahi ve maw. Sapte hi India hong pai lai un a, South India lam ah a tam a chi ua. Amau a hotdamna thu, hotkhiatna thu zong a gen hilou pi zong, baptisma dang dim a dim mai chi maw. Tua zenzen ding zong hi kei maw. Pasian thu gen ding, gupkhiatna thu gen ding, tuate apan a mite hong kilan ding hi maw. Tuin a 33na lut ni, a neu 33 ah, huan huai zan, huai hun mahmah in a tonpih a, a tonpih a, a zepna mate uh a silsiang sak hi, huchiin amah leh a inkuante kintak a baptis in a om uhi. Maw. Baptisma tang uhi chi ve, hi pen, hi lam pau ah kitel mahmah in a, bang hang chih leh, kituiphum uhi chi maw. Kituiphum a chih chiang in a, a gen beh ding dan omlou maw. A thehthou hi chihna hi nawnlou maw. Kituiphum hi chih leh bel, tuiphum chih leh tui lak a phum chihna hi a maw. Puan kawm ah hilou in a, lei kawm ah hilou in a, tui lak ah chihna. Kichian liu leh maw, tel mahmah maw. Tuni'n a, bang hang a Paul in a hi suangkulh veng mipa leh a inkuante kiang a Pasian thu, Toupa thu gen hiam i chih leh, hi pa in a Romte bung 10na i muh mah bang in a, i zak louhte kigingta theilou, ki um theilou ahihman in a, a zak uh kul kisam ahihman a Pasian thu amaute lak a gen hi maw. Tua a gente ua kipan in a aman zong kitel chian in a, tuni'n a, a poimoh mahmah kha lam a ding a silsiangna poimoh ahihman in a, tuni'n a baptisma amah leh a inkuan mite in a a tang ahi chi ahi ve maw. Tua hi poimoh ahi. Mi tampi tak in a Paul ahi Pathian thu a genna ah hotdamna omna ding in a baptisma a gen gige kei a chi. Hi lai mun khawng gen in a, Philippi khua a zong Toupa na up leh hotdam hutkhiak hi ding na hi a chi, gupkhiatna ngah ding na hi a chi, chi uh ahi ve maw. A dikna khat bel om ahi ve, ahihhang i sim suaksuk leh hotkhiatna a ngahna a sepsuahna ding un a kituiphum kisam hi chih tel mahmah maw, tua ka simkhiatna hilou maw. A neu 33na maw leh. Na chi uh hia? Tua ahihman in a tuni'n a, hi lai a kong gen nop pen bang dang hilou in a, i thu upte, i thu zakte hi, zan nitak in leng i gen ta. Maw, khenkhatte in din a, khenkhatte din la, zan lam a kong hoh masak un leh i gen ta, maw. Tu zing in leng i gen lai ahi, a maban sunzom hi. Laisiangthou bangbang a, Jesu Khrist in hih suangpi tungah ka saptuam, ka pawlpi dinkhe ding ka hi, a chih man in a, pawlpi tuamtuam omlou in, Jesu pawlpi bek om hi chih kitel mahmah maw. Sawltakte a lian 2 a neu 47na ah, pawlpi sungah hotdamte koih lut hi, a chih chiang in a, pawlpi pen khalam a hotdamna a ngah mite omna hi chihna hi zel maw. Tua ahihman a pawlpi bel poimoh hi. Efesa a lian 5na a neu 23 ah bang gen hiam i chih leh, Jesu pen a pumpi lutang ahi a, hih a taksa pumpi hondam hun khetu hi chi ahi ve maw. Tua ahihleh bel a pumpi pen Kolosa bung 1na ah, a lian 1na bang gen hiam, tang a neu 18 ah, hih a pumpi pen, Khrist pumpi pen saptuam ahihlouhleh hih lam pau in a gen leng pawlpi ahi chi ahi ve maw. Jesu pen ama pumpi hun khetupa Efesa a lian 5 a neu 23 in chi ahihleh, tua a pumpi bang hiam i chih chiang in a Kolosa ah, Efesa ah zong om in a, Paul in bang gen hiam i chih, tua pumpi a chih pen saptuam pawlpi ahi chi ahi ve. Tua ahihleh Khrist pen a pumpi hondampa hun khetupa ahihleh bel, Khrist pen a saptuam hondamtupa hi chihna ahi ve maw. Ama saptuam hon khetu ahihleh midang a hon khe lou ding chihna hilou maw, a dik hia? Ha? Hiai biakin sunga kikhawmte tengteng hong pawt ua, inn kong ah chi leh uh, a polam a omte pawt di dan om nawnlou pi maw. A dangte gen kha lou pi maw, a polam a omte lou maw. A sunga omte bek hilou maw a gen maw. Jesu pawlpi sunga omte pen Jesu in a hotkhiat mite ahi chih i tel ding kisam hi. Tua ahihman in a baptisma, tuiphumna na ngah a ahihleh, mun khat peuh ah om ding hilou in a, Khrist pawlpi sunga om ding. Khrist pawlpi ka chih chiangin a, Khrist pawlpite pen hih biakin sung bek ah a bia hilou in a, mun tuamtuam ah om thei hi. Lamka ah zong om thei a, Chikha ah zong, Kawlpi ah zong om in a, huai a Rangoon ah zong om thei hi maw. India ah zong om thei hi maw. Tua lai a, Laisiangthou bangbang a phatna late sa a, tumgingte tum lou a maw. Ahihkeileh, den a i hih sumpite pia a maw. Tua lou a, hih a, theihginggen a den chia hih dingte hih a. Thugennate nei a, i biak bangbang, Laisiangthou i muh bangbang, i hih bangbang a, a hih mite, tuate toh i biak khawm ding kisam ahi ve maw. Tua ahihman in a, Khrist pawlpi ka chih chiangin a, hih lai mun a i lut khak kei leh a mun dangte hilou chih ngaihsutna na neih ding uh ka lau manin a lian zaw deuh a kong gen ahi ve maw. Laisiangthou bangbang a a bia khempeuh Khrist pawlpi hi ziau lel ahi ve. Laisiangthou bangbang a gingta a zui mite Khrist pawlpi hi lel ahi ve. I hausak i zawn thu hilou, mi tam mi tawm thu hilou maw. Tuni'n a hih hi thei chian, tel kik thakthak leng chih ka deih mahmahte lak ah khat ahi ve maw. Tua man a Paul in a, Jesu um lechin hotkhiatna na ngah ding hi a chihna ah bang gen hiam i chih leh, Jesu na upna dingin a thu na zak ngai ding a, na khelhna zong na silsiang ngai dingin a chih toh kibang ahi chih i etsukna kichiang sitset maw, kou lam pau leh chiang mahmah ahi maw. Hilou maw? Tua man in a, i kim i pam a, mi tampi takin a hong gen chiang un, upna bek toh zong kinungta thei lel e a chi uleh, nang bel nungta thei ni chin Laisiangthou mite nungta thei e chih ding hi lel e maw. Laisiangthou mite tua bang a nungta lou pi maw. Hilou pi, hilou maw. Ha? Galkap pang inla, ginna bek toh duty a tutu lechin mi kap ngei kei lechin, nang na sih kul lel lou dia maw. Hilou maw. Ginna bel lian ei, ahihhang nang kidoh mawk lechin bang kan na de, na taikhiat ahihlouh leh, na kap ahihlouh leh, na kibuk kul dia ve maw. Melmate'n hong kap ahih chiang a maw. Tua ahihman in a tuni'n a hih zingsang lam biakna hun a kong gen nop hi, tua teng khawng ahi a, den chiangin a i sunzom ding a, biakna hun zoh a maw. A piangthak nailoute leh a piangthak sate zong tukhawm leng bel nuam dingin ngaihsun ing. Unaute leh tuni a piangthak nailoute'n ngaihsun kik ni, ginna bek toh hilou in a, Laisiangthou sung pan, sawltakpite nasepna pan a i muh bang hiam chih leh, mite'n a upna uh semsuah uhi. A khelhnate uh tuiphumna tungtawn in a silsiang uhi. Tua chibang in a mite pawlpi sung a lut uhi. Maw, Jesu in a pawlpi khat bek bawl a, tua a pawlpi pen hi Khrist Jesu pawlpi, Jesu Khrist saptuam ahi hi chih hi tua teng thei in a, a piangthak nailou ten zong, tua ngaihsun kik in, i houlimna del lam chiangin zong sunzom ni chi'n kong chial hi, lungdam ing e. Tuni kha, Haichin a baptisma tang diam ziakin a, unaupa Dalginthang na kul lam ah, hiai gari in ka hou ahi. Piang in gari hek a nuam mahmah e. Khai zong maw. Kha unau a kha. Amau gari ahi ka zat uh. Hiai maw, Sia Thang na kul. Sia Thang na kul hoihtak a na nei ana hi dan ei ve. Lian mahmah ve leh maw. Dep dup ta zen. Dam mun a zingkal baitak dak 2 dak 3 khawng a ngakuai kam dia a kuan tel sang a chu ama ngakul a ngate kimat leh baihlam zaw di dan ei ve leh. Sia Thang leh. Bang a huai? Kawlsing maw. Hi bang lui e? Hiai bang lui e? Luipi maw? Luipui. Va zat theih di hia? Dai lou deuh. Dai lou deuh di maw? A mun va pai suk leh chu kithei mai di a maw? Mungsuan Khup in Jesu Khrist Pathian Tapa hi chih na gingta hia? Jesu Khrist Pathian Tapa hi ka gingta. Jesu Khrist Pathian Tapa hi chih a kam ngei a gup ziakin Pa toh Tapa toh Kha Siangthou min ka baptis ahi. Hoih lua, hoih lua. Mana?